Azul fell-awen s umata. Ad rreɣ tajmilt i warrac-nneɣ inelmaden ibaḥanen n tesnawit n Zuzaman, neɣ n Ḥusini Leḥlu dagi deg Imceddalen deg Tubiret. Ad asen-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Tanemmirt ɣef uḍris-agi d-tgam akka fell-i, yessefreḥ-iyi aṭas aṭas ayen yerzan tarudemt neɣ aglam n umdan. Ad awen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ssarameɣ ad awen-yeɛǧeb akkit, ad as-d-teslem. Tamaziɣt Musawi. Yal mi ara d-nebder ccbaḥa, lefhama d tmusni, ad d-nemmekti yiwet n twademt i yemgaraden ɣef yemdanen nniḍen, Nadiya Musawi, d yelli-s n Tubiret, d taselmadt n tmaziɣt, d yiwet gar wid iqeddcen ɣef tutlayt d yidles n tmaziɣt. Nadiya deg tiddi d talemmast, acebbub-is d aberkan, ɣezzif yerna iɣelli-d ɣef tuyat-is, yerna-d azgen deg ccbaḥa-s. Udem-is d imdewwer, allen-is meqqrit amzun d illel, d tiberkanin. Tamuɣli ɣur-sent tessettuy akk iɣeblan n tudert, imi d-tettfeǧǧiǧ seg-sent leḥnana. Ammiwen-is qewsen, ɛedlen, am wakken d anaẓur i tent-id-yessunɣen. Anzaren-is d ilemmasen kan, ttuddumen d sser. Tamaziɣt Musawi d isem-is i d awal-is, d yiwet n tmeɣnast i yesbedden, i iseblen tazmert-is ɣef tmaziɣt. Tessker-d acḥal n tsutwin deg uɣerbaz. D yiwet n tmeṭṭut i nḥemmel s waṭas, imi tesɛa tulmisin i tt-yessemgiriden ɣef wiyaḍ n yemdanen. Mi ara tettmeslay, ad tessirmeḍ ur tessusum ara, acku taɣect-is ḥninet, tessejjay win yellan d amuḍin. Seg wasmi tt-nessen, ur d-yeffiɣ yir awal seg yimi-s. Tesɛa lhiba d sser, ula d lqaɛa tettaɣ-as awal mi ara tetteddu fell-as. Deg ṭṭbiɛa, d tafaɛrart, d timnecreḥt, werǧin d-yezzi ɣur-s leḥzen. Ur telli d menyir ikersen ɣef yemdanen. Nadiya d yiwet gar wid iḥemmlen tudert. D tameṭṭut m yiseɣ d lxir. Tettqadar akk medden, meẓẓi neɣ meqqer. Seg wasmi i d-cfiɣ ur as-yecciḍ yimru seg ufus. Tejgugel fell-as am wakken yejgugel ugrud ɣef yemma-s. Tezga tettaru s usekkil n tmaziɣt, almi as-semman medden tamaziɣt. Tamaziɣt Musawi d yiwet gar tgejda n tutlayt n tmaziɣt. Ayen d-yenna yimi drus, ayen d-yura yimru fell-as drus. Nessaram ad yaru yisem-is s yisekkilen n wureɣ deg umezruy n tumert n tmurt n Leqbayel. Ad d-iniɣ aḥuddu aḥunnu i warrac nniɣ-d n Zuzaman, ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah ad tferḥem, ad teǧǧuǧgem s leqraya-nwen d ttrebga-nwen. Tanemmirt i Mass Lɛid Ali Kamal, d aselmad n tmaziɣt deg tesnawit n Ḥusini Leḥlu neɣ Zuzaman, i d-yellan deg useɣti n leqdic-agi. Tanemmirt-nwen, ssarameɣ ad awen-yeɛǧeb weḍris-agi.